Ulamaye keram ókkolore sair thenga goru dhake de, zine dhake, hín kafer, hín kafer, hín kafer, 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 kafer. Jamaat kayem goró, ze ulamaye keram ókkolor toluwaror matát diyóre Allah taala Arkan decóre sádin goribo, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ehón ere saidde social media ehón beci beci gorom óiye. Yalla hoile ere social media hoddé bái, social media mazé ehón bibak gua Royal Khan buli hoór, itar babote ere hoddé moulovi sábe nosiyot goijjé de dóro nai, nosiyot goijjé de itarattú goribar asé, nosiyot goijjé. Toi inor babote ere ar motto moulovi sáb ókkolore domki diye, call goribar, ar motto ere social media mazé, TikTok mazé, Facebook mazé, YouTube mazé yó aiyér. Toi mani moulovi sáb ókkole bura ara hoór, tuáñra fua ibá ettór ham goijjó de noó, ei fua ibáre ettór kiyá giya goijjó, enten buli bout zone bout dilla gori hoór hotá ehón. Toi ehón baki to saile moulovi sáb ókkolottu hoibar asé, moulovi sáb ókkole hoi félaiye, buijjó né? Toi yián añárattú buza foribo de, dine mari táke na, moulovi sáb ókkole itarattú hoibar la foros, wajib itara. Itara nohoi bade ar hone hoibo, koumor bútore hono ekkán de hórafi óren hoile nohoi bade hone hoibo. Toi ere hodún hoódde Royal Khan hoódde ettór guná goijjé, no, ettór guná gorok no gorok, yián ite zane, itara Allah zane. Toi moulovi sáb ókkole nosiyot goribar asé, moulovi sáb nosiyot goijjé. Toi añára fúni bade nizam mari táki na. Toi ere hodún hoódde tuáñra hoódde, ite hoódde puri sara giya goijjé, tuáñra itara attack goró, falana mare hoódde, zara goró din hoór ne tuáñra. Moulovi sábe tuáñra, añí public ekkán hotá hoiddé, añí honikkáre attack gorí hoiddé no. Ei tuáñra moulovi sábe waz hoddé tuáñra fúnor né. Moulovi sábe en ekkán sis nai de, en ekkán sisor babote no hoóde endilla nai. Te dun ettór hotá hoiyé de moulovi sáb ókkole maincóre lasa mare, maiyafuaindóre, morotfuaindóre, endilla gorí gorí nosiyot goijjé de, honnó ma bala buli aijja ettór giya no. Aijja Royal Khan hoddé itare mani nosiyot goijjé, ya ki mana goijjé, yián moulovi sáb ókkolottu honnán, itaralla buli, Allah, itara no hoile itarare Allah dóribo. Kiyólla Kuran hádis ot hoiyé de, tuáñra bura ekkán dekó hoile bura yiánore rukó, bura yiánore mana goró, bura yiánottú manúicore mana goró, bura yiánore no goró. Ei moulovi sáb no, murubbi añára ókkolottu nizor mahaldar bútore, nizor farar bútore zodi endilla fua uggwá hóraf óren hoile murubbi ókkol dekó hoile murubbi ttu no mana goribar giya asé iba. Ei moulovi sáb ókkole no hoi bade ar hone hoibo, añí hoito saidde, inor babote añára public, añára hodún moulovi sábor hono eddúk no zani, añára zani, zani hoile añára moulovi sáb ókkolottu fúni bade, moulovi sáb ókkolottu cíki bade añára yiánor mutabek soli di. Te aijja añára moulovi sáb ókkolottu fúni, moulovi sáb ókkolottu cíki bade aijja moulovi sábore zodi añára zodi beyadobi gorí hoile yián beci boro búl ói zargói. Te ehón ere ekkán video dekílam de, video ehón social media mazé beci gorom ói giyói. Ere ekkán video dekílam de, video mazé ehón beci boro boro moulovi sáb ókkol mani murubbi ókkol boi bade itara boyan gorédde fúnir, public ore hoódde ehón. Hoódde beci ekkán duniyai fúner, duniyai fúner hoile beci fúnte ocánti lager. Ehón social media mazé hármikká fúnir hotá, kintu oinno koum ókkole fúnibo añárar hotáre. Kiyá añára ehón sára agagura duniyar mazé giyói añára. Agagura duniyat giyói hoile añárar hotáre social media mazé hár koume transfer gorí bade fúniyo fare. Ei bái, ere ekkán ehón moulovi sábe video dite, video gán só tuáñra beci taajjub lage, añí tuáñra video gán sai. Te fottí uggwá bái ende buzi faribálla mani moulovi sábe hoódde yiánore. Tuáñra moulovi sábe bála gán dahái dibo, bála moulovi sábe Kuran hádis ottú hoór, Allar nobiye duniyar mazé fathai de inor babote. Te itarar hoibo de yiánore manon no manon tuáñrar icca. Itarattú hoibar hók asé, itara no hoi no faribo, tuáñra itara gal bon gorí no fariba. Gal bon goitté hoile tuáñrattú Islamor dinor baáre dóra foribo, moulovi sáb dinore beci boro izzot diya foribo tuáñrattú. Te bái, video gán só, añáttu beci beci taajjub lage sai, video gán sai. Ulamaye keram ókkolore sair thenga goru dhake de, zine dhake, hín kafer, hín kafer, hín kafer, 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 kafer. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي بلغ رسالات الله وبذل جهده وسعيه في سبيل الله وجاهد لدين الله وقضى حياته على أمر الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أشد منه يا رسول الله. قال: كيف أنتم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا؟ قالوا: وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال: دعهم والذي بيده أشد منه سيكون. قالوا: وما أشد منه يا رسول الله؟ قال: كيف أنتم إذا أمرتم المنكر ونهيتم عن المعروف؟ قالوا: وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال: فيقول الله تعالى سبحانه عز وجل: لأوتين فتنة يصير الحليم فيها حيران، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muazzaz samiin, añí onorar muúntu lamba cómoi no di hísabe beci lamba gorí hotá no hoiyum. Añí uggwá Kuran Córif or ayat foijjí, uggwá hádis foijjí, moudu sabit goríbolla. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyare bá foijjonto, kiyamot aá foijjonto ummotor uore ho kisimor fitna aibo de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beggún hoói giyói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoói giyói de hádis, hádis ibár mazé ahéri dorjar zibá niki zuk aibo, fitnar zuk, híbar babote hoiyé de, hoówa loi, ehón añára Rohingya koum, oinno duniyar koum no, añára ehón Rohingya koumor bútore e zuk íba Rohingya koume Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pecongoi goijjé de, ahéri zuk zibá asé, sairgwá zukor bútore ahéri zuk, híba añárar bútore ehón aigiyói, oinno koum zai no fare. Yar fore Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé Allah taalaye mustokil ayat loiyóre ekkán hotá hoiyé de hotá yián, same to same, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ze niki Kuran Córifor mukabalar mazé, alem ulama ókkolor mukabalar mazé, Kuran loi mukabala goríbolla ze eggúa niki group toiyar óil, héndilla same to same, hén group, Kuranot hoiyé dé group, aijja fura duniyar mazé Rohingya koumor bútore sobse oinno oinno koumottún aró héndilla eggúa group toiyar óiye dé, héndilla Kurane hoiyé dé héndilla sobut Rohingya koumor bútore aiccé. Allaye Kuranot hoiyé dé, eén hodún manúic ze maincé git gana, music ókkol, ze tará nize baze music goríbo, gana gaibo, baza baibo, íinoré kini loibo, íinoré sóiya nelibo, íinoré boldoiya nelibo, íinoré folo goriya nelibo. Kuranor mukabalat. Erá hottú Kuranor telawot ór, Kuranor telawot ehón, añára Kuranor telawot cúinno. Añár bái, zibáye kari sábe Kuran Córifor telawot goijjé, añárattú dil hábi uiththé ki no uçé dé? Dil hábi uçé dé. Héndilla Kuran Córifor ayat ókkolor mukabala goríbolla group uggúa neillíl, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé Nozor bin Haris bóli hoiyóre, Roisul Kuffar, Makkar kafer ókkolor zibá dhoóñr boro foicá wala accíl, e foicá wala íte Kuranor mukabala goríbolla music, git gana, nasoiya ókkol, héndilla eggúa group banaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Kuran Córifor mukabala goríbolla eggúa dhái neeli giyói. Húbuhú héndilla dhái, aijja Rohingya koumor bútore, e Rohingyar bútore, aijja Rohingyar kempor bútore, héndilla Rohingyar zaga zaga asé dé zaga ókkolor bútore, húbuhú Nozor bin Harisor dhái eggúa toiyar óiye. Ói ki no de? Hén toiyar óiye de gile, añí, añár Rohingya báiyain, zetará niki git ganare, zetará niki music gore, zetará niki gorer, fúner, hítarare modot gorer, hítarar dase hín kini lor, hínoré foicá loi modot gorer, hítarar fúañti aái aáiyoré, hítarare support gorer de zedún asé, hín zedún gorer de asé, hín beggún e music gorer de hítattú endilla guná, hítarar zedún follower ókkol asé, hítattú endilla guná. Zeén Kurane mana goijjé de asé, híte te nize goron de guná, hítare sát don, bol don, soón, follow goron, híyano guná háram. Hén hárami ham, híyanoré ulamaye keram ókkole, zaga zaga ulamaye keram ókkole, hítarare rukito zai diyan, hítare buraittú rukito zai diyan, tare balai rastat tuli dibolla, jahannamor rastattú lamai, jonnotor rastat tuli dibolla, ulamaye keram ókkole ziyán talla nosiyot goijjé, híyan talla behétor goijjé né, talla nuksani goijjé né? Aijja talla behétor goijjé dé, jonnotor rastat uçíbolla ekkán dawot diyé dé, híyan mazé mukabala goródde zetará asé, ulamaye keram ókkolore zetará ehanot goródde asé, zetará ulamaye keram ókkolor sáte zilloti goródde endilla manúic ziín asé, añí taráre hoitó de message dite, onorá goijjó de yián, zilloti goijjó de yián, córiyotor tamam jumhure fukahár nozdik, héndilla ulamaye keram ókkolor sáte beizzoti gorón, dinor beizzoti, ehanot ulamaye dine kufrun, héndilla ulamaye keram ókkolor sáte ehanot gorón, dinor ehanot, dinor ehanot goille manúic íba háres anil Islam. Islam tó hári zaibo manúic íba. Manúic íba, íba kafer ói zaibo goi. Te etolla, añí zedún añárar Rohingya báiyain ókkol, no buzíyore, music goródde zetará asó, hítara Allaye Kuran mazé mana goijjé, yián háram jinis, onorá yiánottún bilkúl lutiyai zagói. Allah onorá beggúnore lutiyai zaibolla, sóiyi rastar mazé uçí, nizor koumore torokki dibolla, ham goríbolla beggúnore toufik douk. Yar fore, ze báiyain de baáttún, duwa tinno báiyain de añí hoitó saidde, onorá ze ekkán, onorár aze zobar, onorár cókol surot loi, zuban loiyóre, onorá ulamaye keram ókkolor sáte ze ehanot, ze zillot goijjó, yiánor mazé honó ekkán cúba nai, zillot ar ehanot goijjó yiánor mazé. Ei hísabe onorá dinottú onorá háres, kufir, te onorá dinottú háres ói giyé tolla, onoráre añára ador gorí, abar añára onorár dinor torof dawot di, onorá notún gorí añára kolima foró, onorá notún gorí kolima fori, nizor maa maza ziyán goijjé yiánottú añára toba gorí felai. Toba gorí felaiyóre Rohingya koumor jonnotor zade rasta, yián, ziyán ulamaye keram ókkole woktan woktan dahái de, yiánot uçí, añára monzile moksudot foóñsi faribán, añára beggún ulamaye keram ókkolor dawotore kobul gorí, añára maa mazare toba gorí felaiyóre, añára Kuran hadisor follower boni zai. Te etolla añár ahéri ekkán añár message óilde, añár báiyain ókkol ziín asé, ítara hoitó zaibo, héçe ki hoiyé de, moloi ókkole git gar, mastor ókkole git gar, Awam ókkole git gar, buraye git gar, hoiccaye git gar, midilin bar, maiyafuain nacer, morotfuaindóre maiyafuaindór dilla nacer, ín kiyá no hoór? Añí báiyain tuáñra hoitó saidde, moloi sábe git gar dóite gile, forinda forinda git gar dóite gile, mastor sábe gar dóite gile, buraye gar dóite gile, hoiccaye gar dóite gile, ín beggún haram. Ín beggún mana Kuranot. Ín o mana. Toi yián gela hoór, yián hoóidde, ekkán góror mazé, Islamor góror mazé, ekkán góror mazé uindille, tamam duniyar moloi ókkolóttun yiánor mazé niyaito zan gorí. Uggúa moloi sábe niyaile zaibo. Mogor kempor mazé ze fuaindine git gana miuzik loiyóre ze ekkán din Islamore báñgi sar, e din Islamore báñgi de, din Islamor góror mazé híba oin en dóijje de, 2 lakor uore manúic e git gar di tar fisari gorí giyé. Gura gura masum ókkol, moktabot zadde fuain ókkol, endilla gura gura maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, hár tobkar manúic, hín beggúne ham yiánore cúndor ham buli buzé. Din sáf gorí tobói lage tolla, ulamaye keram ókkolóttu aijja ettór dase jomat óiyore, ettór bol loiyore, yiánore dase osíbolla, dawot dibolla, zorurot óiye tolla, aijja añárattú yián gorí dawot diya foredde. Ar hudún báiyain de, lidar ó nize bade dase koumor lidar goríbolla kucíc goredde asé. Yiánore Allar nobi hádis foijjé de mane añí beggún hoi no farir. Yasirul halimu fiha hayyan. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, en zomana aibó de ummotor mazé danicmon, akolmon, húciyar manúic uddúa fitnar dholor mazé foriyóre fitnaye bacai diyé goi de, hén zomana asé, hén zomana aibó. Tui aiyó, aijja añára git ganar fitnar dholor mazé, añára dhoóñr dhoóñr koumor lidar ókkol, boro boro elomdar ókkol, hítara fitnar dholor mazé aái baci baci zargói, hítara yiánore koumore torokki lizedde, hén buzí zargói tará. Ó bái, git gana hoódiya koumore ki torokki lizaibo? Naki koumore tobáhi adde borbadir gerot félaibo, ki hoó? Hétolla añí zedún báiyain ókkol bidecót asó, eçé asó, onora zetará ulamaye keram ókkolor sáte biyadobi goijjó, Islamor biyadobi, ehánot, ehán man shatama aleman faqad kafara, ulamaye keram ókkolore sair thinga goru dhakedde, zine dhaker, hín kafer, hín kafer, hín kafer, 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 kafer. Ítarattú abar Islam kobul gora foribó, Islam kobul gorí baade toba gora foribó. Hétolla añí beggúnore misin dito saidde, añárar báiyain beggúne golti goijjí, golti goillé yó dawot didde, dawotore kobul gorí, abar notun gorí Islamor mazé goli, sóiyi Kuran hádis mutabek rulor uore soliyóre, kobor zai faribólla, koumore torokki lizai faribólla, beggúnore Allah taala toufik nasib gorouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar. Bái, ere moloi sáb beci, beci moloi sáb ókkol asé, ere báiyain guru giya, ehón waz óiye de ibár mazé. Te báiyain beci na cúndor lager, scene sai bade beci cúndor no lager. Please, tuáñra zodi meherbani gorí zodi faro hoile tuáñra zedún báiyain de attack goijjé, ine zodi maf muzile fura koumolla bála óibo. Golti sáfe buzí no fari, hoiyén hoi bade. Ar hár uggwá mane nizor goltire zodi nize zodi kobul gorí loi den hoile, nizor goltire nize mani loi den hoile, sisi ar mane Allaye razi ó, duniyaye razi óibo. Te tuáñra zodi faro hoile maf sai felo. Ar zodi no faro hoile homse hom, homse hom, please, bana nizam mari tákiyo. Hoóren hoile fúno. Toi tuáñttú goittó mone hoó de yián tuñí goríba, yián tuáñr life tuñí decide goríba de. Tuáñr life tuñí decide goríba, tuáñttú goittó mone hoór ki, goittó mone no hoór ki. Tuñí musolman hoó de inottú hámaká murubbi, moloi sáb, beggúnore izzot diya foribó, zar bocca tare. Toi please, tuáñra faroren hoile nizam mari táiba, zodi faroren hoile tuáñra maf muzi feliba, zodi no faroren hoile homse hom, please, nizam mari tákiyo, meherbani gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.